Ëmmer méi Leit sinn iwwerzeegt vum Potenzial vun den erneierbaren Energien a loossen sech dofir och gären eng Photovoltaikanlag op den Daach installéieren, eng kleng, eng grouss. An eng Fro, déi dacks awer dann opkënnt, ass, Hält eist Stroumnetz dann dee ville Photovoltaikstroum aus? Packt dat dat oder fléien ons an Zukunft Trafoen ëm d'Oueren? Nee, nee, ëm d'Ouere flitt engem do näischt an et wäerten och keng Leitunge brennen, well e Stroumnetz net statesch ass, mee kann ugepasst ginn. Eist Stroumnetz muss och ugepasst ginn, net nëmme wéinst den E-Autoen, mee och well de Stroumverbrauch an den nächste Jore generell wäert eropgoen. Et geet jo dorëms, déi CO2-lasteg fossil Energië ganz ze ersetzen duerch proppere grénge Stroum. An een Element vun där Upassung wäerten och déi vill dezentral Späicheren, d'Batterië sinn, déi dann eng Pufferwierkung wäerten hunn op d'Netz. An duerch den Eegeverbrauch an de lokale Verbrauch ginn d'Stroumnetzer dann och aneschters belaascht, well de Stroum gëtt esou aneschters verdeelt. An do hëlleft de Smart Grid, eng intelligent Gestioun vun de Stroumnetzer, déi net nëmmen dofir suergt, datt genuch Energie zur Verfügung steet, mee och, datt de Stroum an de Leitunge geschmeideg zirkuléiert.